Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv niam Txawj Txoog zoo siab tseem muaj lub sij hawm no tuaj ntsib nej rau hauv huab cua no. Mas hnub no kuv caw nej los nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 11 thiab tshooj 12. Mas nyob rau ntawm tshooj 11 no hais tias Vajtswv kom Mauxes mus hais rau huab tais Falaus hais tias, thaum ib tag hmo kuv yuav los saib cov Iziv, cov Iziv tej tub hlob yuav tuag tag nrho. Txij huab tais Falaus tus tub mus txog tus poj qhev tus tub, thiab txhua tus tsiaj uas yog thawj tus es yog tus txiv los yuav tuag tag nrho huv tib si. Mas hmo ntawd yuav muaj suab quaj suab nyiav thoob plaws hauv lub teb chaws Iziv. Tiam sis nyob rau cheeb tsam uas cov Yixalayees nyob, mas lawv yuav nyob ntsiag to, twb tsis muaj ib lub suab dev tom neeg los yog tom tsiaj li. Es koj thiaj yuav paub hais tias kuv uas yog tus Tswv tau cais muaj ciam rau cov Iziv thiab cov Yixalayees lawm. Mauxes hais ntxiv hais tias, tag nrho koj cov nom tswv yuav tuaj qhau cev hlo pe kuv thiab tsab tes thov kom kuv coj tag nrho kuv haiv neeg mus. Tom qab ntawd kuv mam li mus. Qhov no ces, dhau qhov no ces ntawm nqe tshooj 12, Vajtswv hais rau Mauxes kom Mauxes mus hais rau cov Yixalayees. Kuv rov qab hais rau nej hais tias thaum twg kuv hais cov Yixalayees ces yeej yog cov Henplais, cov Henplais los yeej yog cov Yixalayees xwb na, lawv yog tib co neeg tab sis mas lawv muaj ob peb lub npe xwb na. Ces Vajtswv kom Mauxes mus hais rau cov Yixalayees hais tias, txhua xyoo ntawm lub 1 hlis hnub 10, txhua tus txiv tsev yuav tsum mus xaiv ib tug me nyuam yaj los yog ib tug me nyuam tshis. Tus tsiaj ntawd yuav tsum yog tus txiv muaj hnub nyoog 1 xyoos, tsis pub muaj qhov phem, txhais hais tias tsis yuav tus tsiaj uas dig muag lov ceg tej ntawd na, yuav tsum yog tus zoo zoo. Ces lawv coj tus tsiaj no los tu, mas txog hnub tim 14 thaum tsaus ntuj, lawv muab tus tsiaj ntawd tua, thiab muab tus tsiaj ntawd cov ntshav coj los pleev rau saum lawv lub qhov rooj thiab rau ob sab puab qhov rooj. Ces lawv muab tus tsiaj ntawd coj mus ci thiab noj kom tas rau hmo ntawd, tsis pub dam tej pob txha, tsis pub hau noj, thiab tsis pub noj nqaij nyoos. Txhais hais tias kom lawv muab ci kheej noj no los mas, muab ci kheej mas hlais cov nqaij noj xwb, tsis pub muab cov pob txha coj los mus dam noj tej ntawd na. Ces yuav tsum noj nqaij ci nrog zaub iab thiab nrog ncuav tsis xyaw keeb. Lawv yuav tsum teem txhua xyoo lub 1 hlis hnub tim 14, lawv yuav ua koob tsheej, ua kev cai hla dhau nco txog hnub uas tus Tswv coj cawm lawv dim nram teb chaws Iziv, thiab lawv yuav noj tus me nyuam yaj uas lawv xaiv cia ntawd nrog ncuav tsis xyaw keeb. Lawv yuav ua lub koob tsheej no xya hnub, pib hnub tim 14 mus txog hnub 21 Ces qhov no mas Vajtswv qhia rau cov Yixalayees thawj zaug uas lawv ua mas yog ua kev cai hla dhau nyob nram teb chaws Iziv. Tab sis Vajtswv hais tias dhau qhov nrad los mus lawm lawv yuav tsum txhua xyoo teem thaum lub 1 hlis hnub tim 14 ntawd lawv yuav tsum tuaj sib sau ua ke noj ci tus me nyuam yaj los yog tus me nyuam tshis no noj, mas txhob muab txhoov, txhob muab dam, txhob muab ua li cas, yuav cia li muab ci kheej ces hlais noj xwb na. Ces yog peb nyeem ntawm nqe ntawm tshooj 12 no mas tseem hais tias lawv yuav tsum noj kom tag cov nqaij ntawd hmo ntawd. Yog hais tias tshuav no ces lawv yuav tsum muab hlawv kom kub hnyiab tas ua ntej kaj ntug ntawd no na. Ces Vajtswv cia li muab qhov no ua ib qho kev cai los yog ua ib lub koob tsheej rau cov Yixalayees ntawd yuav tsum ua txhua txhua xyoo mus li lawm. Ces ntawm tshooj 12 nqe 29 ntawd thiaj hais tias, thaum ib tag hmo Vajtswv los tua cov Iziv tus tub hlob tuag tag nrho. Suav txij huab tais Falaus tus tub hlob mus txog ntua cov neeg raug txim uas nyob tom tsev loj cuj, cov tub, tus tub hlob thiab thawj tug tsiaj uas yog tus txiv los tuag huv tib si. Mas tseem hais ntxiv hais tias hmo ntawd huab tais Falaus nws cov nom tswv thiab tag nrho cov neeg Iziv sawv los quaj nyiav ntshoo nrooj, rau qhov lawv cov me nyuam tuag tas lawm. Mas yog li ntawd huab tais Falaus thiaj sawv los, nws tus tub los tuag lawm thiab ces nws thiaj txib neeg mus hais rau Mauxes thiab Aloos nkawd kom nkawd cia li tuaj cuag huab tais. Mas huab tais hais rau nkawd hais tias, neb cia li coj cov Yixalayees, nej cia li khiav tawm hauv peb lub teb chaws no mus pe tus Tswv li uas nej tau hais. Nej cia li cab nej tej tsiaj tej tshis tej nyuj tej tsiaj huv tib si nrog nej mus, thiab nej yuav tsum thov Vajtswv foom koob hmoov rau kuv. Wow, thaum no nws ntshaw koob hmoov los ntawm Vajtswv los. Ces hais tias cov Iziv txhib kom cov Yixalayees cia li maj nroos tawm mus, tawm hauv lawv lub teb chaws mus. Thiab lawv tseem hais ntxiv tias, yog nej tsis mus mas ntshe peb yuav tuag tas. Zaum no mas lawv tsis xav kom cov Yixalayees nyob ntxiv hauv lub teb chaws Iziv lawm na. Ces yog li ntawd Vajtswv tau ua rau cov neeg Iziv txaus siab hlo, muab lawv tej nyiaj tej kub rau cov Yixalayees raws li lawv thov. Yog li ntawd cov Yixalayees thiaj sau tag nrho cov Iziv tej nyiaj txiag nrog lawv mus huv tib si. Phooj ywg, tej zaum nej yuav xav tsis thoob hais tias yog vim li cas Vajtswv thiaj li yuav ua rau nim no cov Iziv muab lawv tej nyiaj tej kub huv tib si rau cov Yixalayees no mas. Nyob zaj peb kawm no muaj peb lub ntsiab lus uas peb xav kom peb kawm tag es peb to taub peb lub ntsiab lus no na. Mas lub ntsiab lus thib ib nyob ntawm qhov peb kawm no mas hais tias, Mauxes thiab Aloos nkawd mus ua txuj ci tseem ceeb rau huab tais Falaus thiab cov Iziv, cov nom tswv Iziv pom txog 10 zaus rau zaum no na. Tab sis mas ib zaug tas zaug tuaj ntawd los Vajtswv yeej hais rau Mauxes hais tias, koj txawm mus hais los kuv yuav ua kom huab tais Falaus lub siab tawv tawv mas nws yuav tsis mloog koj lus li mas nws yeej yuav tsis tso nim no kuv haiv neeg Yixalayees tawm mus. Tab sis nws tsis tso ces kuv thiaj li yuav tau ua txuj ci qhia rau nws hais tias kuv yog tus Tswv na. Ces yog li ntawd, nws zoo li no na, yog peb kawm Vajtswv txoj lus mas Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no thiab hauv qab tiv txwv mus rau nram hiav txwv tej ntawd na, hauv qab thu na. Vajtswv tsim, tsis hais me xyoob me ntoo me nas me noog me kab me ntsaum me neeg me ntses nuj ntses niam me tsiaj loj tsiaj me na, Vajtswv yog tus tsim. Ces Vajtswv yog ntawm txhua tus tswv. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm zaj peb kawm no mas hais tias cov neeg Iziv no mas lawv tau puab ntau yam mlom los rau lawv pe. Tus niag nyuj los muaj, tus niag dev los muaj, tus niag tsov los muaj, tus niag nas noog li cas los lawv puab tau ntau yam rau lawv pe mas lawv tsis hwm tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb no. Mas Vajtswv thiaj li ua kom Falaus lub siab tawv tawv es Vajtswv thiaj li yuav tau ua txuj ci qhia rau Falaus paub hais tias Vajtswv yog tus Vajtswv uas muaj sia nyob, muaj pob ntseg hnov, muaj qhov muag pom mas Vajtswv yuav ua tej uas neeg ua tsis tau qhia hais tias Vajtswv yog tus muaj sia thiab Vajtswv muaj hwj chim. Ho lawv cov vajtswv uas lawv niaj hnub pe na mas lawv txhais tes puab tso ntawd xwb tsis muaj sia ne, ua tsis tau ib yam dab tsi. Ces yog li ntawd, qhov thib ib yog Vajtswv xav qhia rau lawv kom lawv paub hais tias Vajtswv yog tus tsim lawv thiab Vajtswv thiaj yog tus uas tsim nyog lawv pe no los mas. Ces no yog lub ntsiab lus thib ib. Lub ntsiab lus thib ob mas hais tias Vajtswv, thaum uas vaj ntxwv tso lawv tawm mus ces cov pej xeem los txhib txhib kom lawv cia li mus tsuag tsuag. Lawv tsis mus tsuag tsuag ces ntshe tsam cov Iziv ho yuav tuag nyob lawv thiab no na. Ces muab lawv txhib txhib li ntawd ces Vajtswv txawm ua rau lawv muaj lub niag siab txaus txaus siab muab txhua yam txhua tsav rau cov Yixalayees. Ces cuag nkaus li muab ntiav lawv kom lawv tawm sai sai no los mas. Peb Hmoob mas peb tias ntim su rau lawv no na, yog lawv muaj, koj muaj neeg tuaj xyuas koj ces ntim su, tab sis qhov no mas lawv los nyob rau nram teb chaws Iziv no ces cov Iziv muab cov Yixalayees ua qhev tau 100 xyoo ua qhev na, tsis them nqi zog rau lawv. Ces lub sij hawm no lawv twb tawm mus ces Vajtswv ua kom lawv muaj lub siab mov siab muag txaus txaus siab los muab. Ces yog cov Yixalayees thov dab tsi los muab rau tas no na. Mas ntawm no lawv hais txog nyiaj kub xwb os, tab sis mas yog peb nyeem mas hauv phau Vaj Lug Kub Meskas mas hais tias txhua yam lawv thov ces, lawv thov ces cov Iziv ci muab no, ces ris tsho lauj, me tsiaj me txhuv lauj, khoom noj lauj, dab tsi nyiaj kub dab tsi los lawv yeej muab, rau qhov hais tias Vajtswv yog tus ua rau lawv cov Iziv kom zoo siab hlo muab, txaus siab hlo muab es kom lawv mus tsuag tsuag no na. Ces yog li ntawd, vim lawv twb ua qhev ntev ntev ces no yog ib qho lus Meskas tias pay back, cia li them lawv cov nqi zog yav tag los rau lawv. Lub ntsiab lus thib peb mas nws hais no hais tias tus tsiaj uas lawv coj los noj hmo es ua kev cai hla dhau ntawd, mas piv txog Tswv Yexus txoj kev cawm dim es Vajtswv yuav tso los yav tom ntej no. Mas yog li ntawd Vajtswv thiaj hais kom cov Yixalayees yuav tsum muab tus tsiaj ntawd cov ntshav cov mus pleev rau lawv lub qhov rooj. Yog tus tim tswv es coj kev tuag los rau tus tub hlob los pom hais tias lub qhov rooj ntawd muaj cov ntshav ntawd ua lub cim rau lawm no ces tus tim tswv ntawd yuav hla dhau lawv lub qhov rooj ntawd mus rau lwm lub tsev, yuav tsis nkag lub tsev ntawd. Mas yog li ntawd lawv tiam ntawd mas yog siv tus me nyuam yaj ntawd cov ntshav los pleev rau lub qhov rooj ua lub cim na. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus hais ntxiv hais tias yav tom ntej no twb yuav txog ze ze no xwb, mas Tswv Yexus yuav rov qab los rau hauv ntiaj teb no. Mas nws txoj lus hais tias vim Vajtswv hlub hlub tib neeg ntiaj teb kawg li, Vajtswv thiaj tso nws tus tub los rau hauv ntiaj teb lawm. Yog leej twg ntseeg nws tus tub, ces tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. No mas hais tias thaum Yexus los zaum thib ob no mas yuav los txiav txim rau tib neeg ntiaj teb. Mas yog tus twg muaj Tswv Yexus rau hauv nws lub siab lub ntsws lawm, ces tus ntawd yuav tsis raug txim, nws yuav tau txoj sia na. Ho yog tus uas nim no Tswv Yexus los, tus uas tsis muaj Tswv Yexus nyob rau nws lub siab ces twb tsis ntseeg na, tsis paub Yexus na, ces tus ntawd yuav mus raug txim. No mas peb pom hais tias cov Iziv lawv tsis paub hais tias hmo ntawd tus tim tswv los ces nws yuav saib lub qhov rooj ces yuav tsum muab ntshav los pleev, lawv tsis paub qhov no ces lawv tsis ua qhov no ces tus tim tswv ntawd coj kev tuag los ces lawv cov tub hlob tuag tag nrho. Lub sij hawm tom ntej no Vajtswv yuav los txiav txim, mas yog Vajtswv los txiav txim es txhua tus uas tsis muaj Vajtswv tus tub lub cim nias rau nws lub siab lub ntsws txoj kev xav ces tus ntawd yuav raug txim ib yam li cov Iziv ntawd raug no mas. Ces yog li ntawd qhov no los yog ib lub ntsiab lus uas tsim nyog peb yuav tsum xav. Yog koj twb ntseeg Vajtswv lawm ces tsis ua cas, koj nim no ntseeg tau qhov yog na, mas koj kav tsij zoo siab thiab niaj hnub ua koj lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag thiab ho pab koj cov txheeb ze kom lawv ho los paub Vajtswv los yog tshwj xeeb yog pab koj tej me tub me nyuam kom lawv paub Vajtswv. Ho yog tias koj tsis tau yog tus ntseeg no ces hnub no Vajtswv txoj lus qhia hais tias kev txiav txim los ze ze lawm, es hnub Vajtswv los txiav txim ntawd yog koj tsis muaj Vajtswv tus tub lub cim nyob rau hauv koj ces koj yuav raug txim. Mas yog li koj puas xav txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej mas phooj ywg? Yog koj xav no ces hnub no kuv caw koj hais cov lus no lawv kuv qab na. Es zoo siab nej sawv daws tuaj hnub no, mas koj hais li no rau qhov Vajtswv txoj lus hais li no hais tias yog leej twg lub siab ntseeg thiab lub qhov ncauj lees hais tias Yexus yog Vajtswv tus tub, thiab nws lub siab yeej ntseeg li ntawd es nws lees yuav Yexus ua nws tus Tswv Cawmseej no ces Vajtswv yuav zam txim rau nws thiab Vajtswv yuav txais yuav nws ua Vajtswv tus me nyuam, ces Vajtswv yuav pub kev zam txim rau tus ntawd, tus ntawd yuav tau ntuj ceeb tsheej ua nws tug no los mas. Ces koj hais lawv kuv qab yom. Au Vajtswv, hnub no kuv paub hais tias koj yog tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam, mas koj yog tus muaj hwj chim loj, koj yog tus nyob mus ib txhis. Kuv ua koj tsaug. Hnub no kuv paub hais tias kuv yog neeg txhaum thiab tau yuam kev deb ntawm koj mus lawm Vajtswv. Thov koj zam kuv lub txim. Kuv Txais yuav Tswv Yexus ua kuv tus Cawmseej, ua tus pab kuv txij hnub no lawm yav tom ntej. Tswv Yexus, thov koj sau kuv lub npe rau saum koj phau ntawv uas muaj txoj sia mus ib txhis, thiab thov koj tso Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv los kav kuv lub siab kom kuv ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam. Haleluyas, Amees. Phooj ywg, yog koj hais cov lus li no thiab koj yeej hais tiag tiag hauv koj lub siab tuaj es koj yeej ntseeg li ntawd no ces Vajtswv hais tias Vajtswv txais yuav koj ua Vajtswv tus me nyuam lawm na. Ces txij hnub no mus, yam uas yav tag los lawm koj pheej pe dab pe mlom ua qub kev cai ua tej yam li ntawd es koj tsis tau pe hawm Vajtswv no ces txij hnub no mus koj yuav tsum pe hawm Vajtswv os. Rau qhov Vajtswv, yog koj twb lees yuav Vajtswv ua koj tus Tswv lawm ces koj yuav tsum ntseeg nws, mas koj yuav tsum xyaum ua koj lub neej li nws xav kom koj ua. Es caw koj mus koom cov ntseeg, caw koj mus nrhiav phau Vaj Lug Kub los yog phau Npaiv Npaum los kawm seb Vajtswv yog tus zoo li cas, es Vajtswv yuav qhia koj kom koj txoj kev ntseeg loj hlob tuaj mus na. Es kuv zoo siab nej sawv daws tuaj koom hnub no, yog li ntawd kuv yuav thov Vajtswv xaus. Tus Tswv Yexus Naxales, kuv ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas loj tshaj plaws. Tsis tag li ntawd kuv ua Vajtswv ntuj koj tsaug uas koj yog tus muaj lub siab hlub, koj tso koj tus tub los pab los cawm peb tib neeg ntiaj teb, es peb tau yuam kev deb lawm los peb tseem nrhiav tau Vajtswv, koj los nrhiav tau peb, peb los cuag tau koj, peb los ua koj li me nyuam, ua koj tsaug. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, ua koj tsaug uas Leej Txiv tau tso koj los ua tus pab peb txhua hnub txhua hmo, es peb thiaj li muaj lub siab nyob ze koj, tshaib koj li tshaib mov, nqhis koj li nqhis dej, es peb thiaj niaj hnub tuaj pe hawm koj thiab kawm koj zaj, tos koj rov qab los coj peb mus nrog koj nyob. Hnub no Vajtswv, yog kuv cov phooj ywg leej twg tuaj qhib tau zaj lus no mloog, thov koj Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, thov koj mus ua hauj lwm hauv lawv lub siab, kom lawv ntshaw koj thiab lawv nyiam koj thiab lawv txaus siab los ua lawv lub neej rau koj. Ua koj tsaug, haleluyas, ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe kuv thov, amees. Sib ntsib dua phooj ywg.